Ci nɛ yɛ ner yɛn diaal. Ɛ kuäärä Kuoth a te kɛɛl kɛ yɛ, kɛ yɛ pothɛ rɛy jalanɛ canɛ te thinɛ ni. Canɛ ni̱n dhieec canɛ kɛ thuk, kä canɛ cop kä Friday. Kɛ cäŋ kɔn rɔ̱dan rialikä kɛ jɛ, kɛ lip ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Kɔn cäŋ mɛ kɔn a guut, kɛ bi kɔn summary, bi kɔn a bin thop kä lesson. Kä tin diaal in canɛ liŋ rɛy juɔkä ɛ tuukɛ ni kä Sabbath afternoon, kɛ Sunday, ɛ ben kä cäŋ in dhieecdiɛn. Canɛ riet ti gɔw ti ci loc kɔn com kä ci kɔn bum, canɛ kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa ɛ loc kɔn ɛ kɛ ci sing in discouragement ɔ nɛnɛ ɛ loc kɔn ɛ kɔn ci di̱ŋ kɛ ɔ nɛnɛ ci loc kɔn cikɛ tiɛm kiɛ ci kɔn diɛɛr. Ɛ loc kɔn ɛ kɛ ci faint i̱ kɛ ɔ nɛnɛ ci rik diaal ti cikɛ te thi̱n. Ɛ bi kɔn ŋa̱thdan bi kɔn ka̱m ni jɛ kuäär ni Kuoth. Kuoth ɛ nhɔk kɔn kä nhɔk nɛɛkɛ ɛlɔ̱ŋ. Wiɛɛdan ɛ jɛn i̱ lɛp Kuoth ji̱thɛ kä wiɛɛdan. Ɛn walɛ kɛ Friday, bä dämaar gua̱n Iliana bɛ welcome ko bɛ kɔn bɛ moc kɛ min ca li rep cɛri. Kä bok Sister White in cɛ gɔri cast in naŋ kɔn kä Kritho in cɛ lari the sinner's need of Christ. In go̱o̱r ram mi gua̱n dui̱rkä kɛ Kritho kɔn diaal kɛ kɔn in go̱o̱r Kritho. Kɛ yɔ bɛ kɔn cu luäk bä kɛ wädan, kä story ci kɔn liŋ cäŋ i̱ kɛ dhol i̱ cɔal i̱ Thekula ci kɔn guäth da̱a̱ rɛw liŋ thi̱n ni walɛ bi kɔn cousin diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi kɔn bi liŋ thi̱n. Burden is lifted. Ɛn ɣöö ca a jɛn thiɛk thiɛk ca kap nhial. Kɛ ŋuath ɛmɛ bɛ dämaar gua̱n Iliana bɛ welcome ko bɛ ŋi̱i̱cdan kä Friday bɛ ben kam kɔn. Thank you. Gɔaa, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdan tɛth. Diɛ wä dɔŋ bä thuk ni like maybe less than 30, less than 20 minutes bä. Kɛ dɔŋ tekɛ wä go̱o̱rä yɔ. Ba canɛ kun nhial canɛ luɔc tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy ni̱n di diaal tin ci kuën kɛ kɔn lɛ canɛ cop kä cäŋ lɛp kɔn ni cäŋ lɔŋä. Kɛ wä dɔŋ banɛ cɛr kɔn banɛ kɛ lɛ ben rep kɛ kui̱ gɔɔyä Kuɔth, kɛ kui̱ gɔɔyä Kuɔth in canɛ ruac mi nan thi̱n kɛ kui̱ dee kɛ ni̱n di diaal ti. Tɛkɛ Bible ti cop kɛ bäkɛl guamɛ ti ca kam kɔn kä kɛn Bible ti diaal ti lat kɛ nɛ riet kɛɛl ɣöö nɛ Kuɔth diaal kap kɛ jɔwdiɛn nhial kɛɛl kɛ riet kɛɛl mi lar yɛn ɣöö i̱ kɔc lɔaac Kuɔth i̱ tɛthin mɛ cäŋ kɛɛl. Kiɛ dee lar i̱ kɔc lɔaac Kuɔth i̱ jɛn i̱ thilɛ guut la bä thilɛ pek. Thilɛ ɣöö i̱ cɛ pek ri̱c ɛ dan, thilɛ ɣöö cɛ pek ri̱c ɛ bi ben ɔ, thilɛ ɣöö cɛ pek kɛ gua̱a̱th ɛ ŋuɔt ɛ kuɛ ŋuɔt ɛ kɔc lɔaac Kuɔth guurɛ kɔn. Nikɛ cäŋ ɛ ca dap kɔn cäŋ mi ca nyɛl ɛ Rachel. Ɛmäni cäŋ ɛ banɛ wä rɛy kɔk ɛmɔ kiɛ ɛmäni cäŋ ɛ banɛ dan jiɛc bä rɛy kɔk ni mɔ. Banɛ jiɛc ɛn wä kɔc lɔaac Kuɔth tɛk kɔn kɛɛl ni cäŋ. Bäth ɛmɛ, kä dit cio̱k kä 106 kɛnɛ kɛn dit kɔŋ ni ca lat ti kɛn diaal lat kɛn ni riet ɛ kɛɛl ɔ. Ɛn ɣöö a liak tekɛ kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ni gɔaaɛ. Kɛ ɣöö jɛn gɔaaɛ, kä nhökdɛ tɛthin a thil pek. Kä nhökdɛ min di̱i̱t a la bä tɛthin a ŋu, tɛthin a thil pek. Nɔmɔ nɛ jɛ riet in kɛt kɛnɛ jɛ kɛnɛ diaal kɛ di̱i̱t. Ba dee raan rɔ thieen ɣöö mi lat raan riet tɔ̱tɔ̱ kä nhök Kuɔth tɛthin a thil pek. Ram mɔ ciɛ ram mi diw ni jɛ dee ni jɛ kɛn ɣöö ram mi ci Kuoth a päl ni kä ti nyin ŋuan. Kä dee ni jɛ jek bä ni ɣöö ram mi ci duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ dui̱r mi guic ɛn ɣöö thilɛ päl kä mi dee jek thi̱n. But cɛ cu jɔɔc ɛn ɣöö i̱ ci Kuoth, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ ram mɔ cɛ päl kä. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ ram mɔ cɛ päl kä. Ɛn jɛn ci ram mɔ cu wak kɛ di̱i̱t kä cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ ram kɛl kɛ nɛy rɛ ŋuan ci wak kɛ di̱i̱t tɔ. Ɛn ɣöö gɔɔy Kuɔth Nhial kiɛ kɔc lɔaacdɛ tɛthin a thil pek. Ɛnɔnɔ. Ca lar ɛn ɣöö kɔn pua̱ny kɔn mi ci raan Kuoth mi cɛ yɛ liak. Mi ci raan Kuoth liak ɛn jɛ nöö ci gɔɔy diaal tin ca ŋi̱i̱ni kɔn kɛ cäŋ ɛ pay wä kɛ Rachel ci raan kɛ pa̱r wee. Ala mi ni cäŋ ɛ kua daap ni ji̱ mɛ walɛ mɛ gɔɔy diaal in ci Kuoth kɛ la̱t ɛn jɛ nöö mi ci Kuoth mi ci yɛ liak. Ɛn jɛ nöö ci kɛ pa̱r wee kɛn gɔɔy diaal in ca la̱t. Ɛ ɣöö ci Kuoth luc tɛth lɔaac kɛ muc tin diaal tin ca ka̱mi. Kɔn ni ɛ muc kä ɣöö bi lɛ guiy, kɛ ni ɛ muc kä ɣöö jäli, kɛ muc kä ɣöö tek in mɔ kɛn diaal, kɛ muc ti ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ti te dee kɔn Kuoth liak kɛ kɛ. Wa kɛ nɛy tin liak Kuoth kärɔ̱diɛn ɛ kɛn tin ca gɔɔy Kuɔth Nhial pär wec tɔ. Ram mi la wak kɛ run waŋ kɛ thiaŋ kɛn ɣöö bɛ Kuoth Nhial bɛ luɔ̱c liak kɛ min ca la̱t. Cɛ di̱i̱t diaal la kɛt kɔn kɛ cakɛ nɛy ti cɛ te ci Kuoth kɛ la̱t rɛy tɛkɛ diɛn ɛn bi kɛn Kuoth cu liak kɛ nyɛn kui̱ mɛ kɛn mɔ. Lap nɛy ti te liak Kuoth thokdiɛn caŋ ci kɛn Kuoth a pär wec. Ala bä ruacdan, ca̱r ran kɛ ruacdan kɛ kui̱ Kuɔth. Ala bä nɔmɔ bä wa cɛ no̱ŋ nɛ liak. Nɔnɔ kä rɔadɛ ala bä go̱o̱r ɛn ɣöö i̱ ɛn liakdan kɛ Kuoth bɛ rɔɔdɛ tok kɛ ɣöö canɛ di̱t gɔɔyɛ Kuɔth canɛ jɛ ŋa̱c. Kä canɛ lät kɛ ti gɔw canɛ kɛ tim. And then banɛ nan cu yuɔr piny buupä kɛ pal kɛ kui̱ kä ɣöö gɔɔy Kuɔth Nhial di̱tdɛ. Kä kɔc lɔaacdɛ di̱tdɛ. Kä pɛlɛ min di̱i̱t di̱tdɛ. Nɔmɔ ni jɛn ni yuɔr raan rɔɔdɛ piny buupä kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ ti yic wi̱c nath cɛ kɛ la̱t. Cɛ ram mi ci ro̱ŋ kɛ pälikä cɛ pälikä. Cɛ ram mi ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee nyuɔ̱th gɔɔy cɛ nyuɔ̱th gɔɔy. Kä cɛ ram mi dɔaar mi dee rɔɔdɛ yuɔr mac inɛn cɛ wä kän rɛy mac cɛ ben nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Nɔmɔ jɛn ni yuɔr raan rɔɔdɛ piny buupä kɛ jɛ ɣöö bɛ Kuoth bɛ luɔ̱c liak kɛ gɔɔy diaal tin cɛ la̱t. Ca kul wee mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ nan thiee kɛ Kuoth cɛ min ca nyal kɔn nɛ nyimandan Ellen White kɛ Step to Christ. Ɛn ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi raan rɔɔdɛ thiee kɛ Kuoth ɛn jɛn ɣöö bi raan yik tekɛ riet dueeri. Ca nyal kɔn kɛ ni̱n te wä kɛ David Kɛk. Ɛn ɣöö gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ riet dueeri ɛn jɛn dee kɔn kul wä kɛ Kuoth kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ bi nyuɔth ni ɣöö canɛ gɔɔy Kuɔth canɛ jɛ ŋa̱c. Gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ riet dueeri kɛ. Ca ɛn ɣöö bi rɔɔdɛ thiee kɛ Kuoth. Dee rɛ thiak ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ riet ŋukä, dee raan rɔɔdɛ riet dueeri. Ji̱ raan bi thil luɔt kä du bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thil ji̱ luɔt kä ci puth. Ti ci ro̱ŋ kɛ ji̱ cikɛ jek kä Kuoth Nhial. Kɛ jɛn kui̱ mi yɛt kɛn mɛ wanɛ wak kä wi̱i̱ kɔn kä cɔl kɔn Kuoth Nhial kɛ luäk ti wa jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɔn liŋ, kä bɛ palan bɛ liŋ. Kɛ kɔn nɛy ti thil luɔt ti puc duŋdɛ ɣöö kɛ kɔc lɔaacdɛ wa tɛkɛ mi cɛ la̱t. Mɛ cɛ la̱t ɛmɛ cɛ la̱t kɔn kä Isaiah. Liɛŋni min cɛ la̱t kui̱c ɛmɛ. Sorry, kä Jeremiah cio̱k kä 14 bäth kä 21. Riet in cɛ lar thi̱n cɛ lar inɛ. Cɛ wee, cu kɛ lo̱k kɛ kui̱ ciötdädu. Kä cu luth woc kɔam kuäärä wutädu. Min la mat ruacdu kɛ kɔ. Cu jɛ däk. Ɛŋu lat kɛnɛ riet ɛmɔ ɛ Jeremiah? Ala bä riet ɛmɛ wa riet mi ci Kuoth Nhial cɛ la̱th thokdan kɔn nɛy tin thil luɔt ti̱ti̱. Kɛ ɣöö diɛ mi pal kɔn ɛn täämɛ ci kɔn jiök ni Kuoth ɛn ɣöö guic nɛy ci nɛy ku cuuc ɛnɔnɔ. Nyuth kɔn nɛy jɛ puc ɛn ɣöö puc ci nɛy mat ruacɛ, ci nɛy mat piny kɛ ji̱, ci nɛy tol lä kä ti nyin ŋuan kɛ kɔn ji̱ dueeri ci nɛy dueer. Duŋdɛ ɣöö kɛ kui̱ ciötdädu lä Kuoth. Ci kuanɛ lar ɛ cäk ɛn riet kɛ ɣöö kɛ kui̱ ciötdädu nɔmɔ mëë jiɛɛn gaat Israel ɛn ɛ kä Egypt. Ɛ cäŋ ni mëë ca kɛ ŋok ni yiër, ɛ cäŋ ni mëë ci manɛ cɛ dɛm kä kɛ cam kɛ ŋot ɛ la päl kɛn gɔɔy kɔ ruëëc kɛ gua̱a̱th mɛ duŋ tiit. Mëë ci Kuoth wee dɔ̱ŋ ɛ bɛ kɛ däk. Then ci Moses cɛ rɔ yɔr piny kä gua̱a̱th di̱i̱n kä kɛ kui̱ ciötdädu ba kɛk du wä liŋ ɛ di duɔ̱r tin kɔ̱ŋ. Ba wä liŋ ɛn ɣöö ji̱ ram mi cikɛ no̱o̱ŋ kä cikɛ ben däk dee dɔaar. Thilɛ ram mi bi ɛ ŋa̱c ci rɛy duri diaal ɛ ɣöö ca dueeri ji̱ dueer ɛ kɛn. Nɔmɔ ni nyin ta̱a̱ kɛn tëë kɔn ɛn täämɛ thil kɔn dääk kɛn gaat Israel tëë kɔn nyin jal in jäl kɛ kɔn. Mi päl Kuoth kɔn ɛn kään täämɛ wa päl kɔn ɛn kä kɛ kui̱ ciötdädɛ kärɔa. Kä ɣöö ba wee kɛn ram mëë ku rɔɔdɛ la yur piny tɛ Kuoth mi guurä jɛ mɔn. Cɛ ku ten ɛn nɔmɔ kärɔa nyin la päl Kuoth kɔn ɛn kä kɛ jɛ mɔ. Kui̱ ciötdädɛ kärɔa. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca ciötdɛ bä yar. Kɛ kui̱ kɛn bɛ kɔn päl kɛ nɔmɔ ɛ nyin ni jɔc kɛ ɣöö thil kɔn luɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä tin lät kɔn kɛ ci kɔn dup kɔn kiɛ dup Kuɔth ci kɔn kɛ luɔ̱ŋ kɛ guur. Ɛnɔnɔ. Ɛ wa cɛ riet ti̱ti̱ cɛ ku la̱th thokdan ɛ ɣöö mi pal kɔn ɛ bi Kuoth bi ɛ läŋ ɛ gua̱di̱n ni kɛ kui̱ ciötdädu kärɔa. Kuɛ päl kɛ. Ala ɣöö cuɛ kɛk jɔ̱ɔ̱r kɛ cuɛ lo̱k. Ɛ nyin riet ɛmɔ kärɔa. Kɛ ɣöö ciötdɛ puc thilɛ mi ciɛ yar. Tëë diaal ɛ cɛ yay ni rɔɔdɛ cuŋ kɛ gua̱thnikiɛn ni kɛ gua̱thnikiɛn thilɛ duer mɛ cɛ dui̱r rɛy mat kä ruac ɛ ci kɛn ɛ mat piny kɛn raan thilɛ mi cɛ dui̱r rɛydɛ. Kɛ jɛn kui̱ mi yɛn kɛn ɔ la tim Kuoth, la tim Kuoth min cɛ lar. Kɛ ɣöö mi cɛ lar ɛ dɔ̱ŋ ɛ bä yɛ päl kä cɛ bä lɛ tim ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ kä mëë cä lar ɛn ɣöö mi cia dueer ɛ run ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ canɛ bä pälikä. Di̱t ni ɣöö cɛ lar ɛ bɛ yɛ pälikä ni mɔ kɛ ɣöö ci Kuoth rɔɔdɛ yac ɛmɔ kärɔa. Ɛ wakä kɛn riet tin ci Kuoth kɛ la̱th thokdan gua̱a̱mɛ. Ɛn ɣöö ni kɛ kui̱ ciötdɛ Kuɔth banɛ jɛ lar ɛ gua̱a̱r di̱n cu kɔm kuäärä wutdädu cu ilɛl ɛ yar. Ɛnɔnɔ. Mɛ jɛn mi cɛt kɛn ɛmɔ. Kɛn riet tin gɔw nyi Kuoth ɛ kam kɔn ɛ wa mi canɛ thil luɔt kä dan ɛmɔ canɛ jɛ nyuɔth Kuoth dan bɛ lulan bɛ lɛdi, bɛ lulan bɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Min dɔŋ ɛ nyɔ ɛ ɣöö ram ɛ nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ diit cɛ diit in canɛ kuɛn min an diit 103 in pay kɔn thuɔ̱k thi̱n. Cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ram ɛ ram mi cɛ kɔc lɔaac Kuɔth cɛ jek. Cɛ kɔc lɔaac Kuɔth cɛ jek ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ nyuɔ̱th kɔc lɔaac. But kɛ ɣöö cɛ muc kɔc lɔaac ɛmɔ cɛ jek. Ram ɛ puɔ̱nydɛ, and then cɛ cu wak kɛ diit mi lar ɛ jɛn ɣöö Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ ala mi lukɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä puc kä mi nɛy tin ca cieŋ jiäk kä mi kä cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛn ɔ ram ɛ gɔ̱r diit mi go̱o̱ri kä ram mi liak ɛn ɛ ciöt Kuɔth. Go̱r ni ɣöö bi nɛy diaal rɛy dori diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba ŋa̱c kɛn ɣöö Kuoth ɛ Kuoth mi gɔaa mi ci thiaŋ ɛ kɔc lɔaac kɛnɛ nhök. Kä nɛmɔ ni cieŋ jɛn in go̱o̱r Kuoth kä kɔn bä ni wä banɛ share kɛ nɛy diaal mɛ ku kɔn lɛ tim ni tin gɔw diaal in ci Kuoth kɛ lät kä kɔn. Cɛ dee gɔaa bä ɛn wä dee kɔn testimony ti tɔ cɛ min la ŋi̱i̱k ɛn kɔn alɔŋ in nyimandan kä every time mi ca go̱o̱r ba cot Kuoth ba liak thin den bɛ go̱o̱r ɛn wä bɛ tin gɔw diaal in ci Kuoth kɛ lät kä jɛ. Kɛ testimony gɔaa in pay lat ɛn täämɛ kä wä ci Kuoth ci puɔ̱c de cɛ woc. Ɛ cäŋ ni mɛ ca dee guic mɛ dan ɛ ram mi dɔŋ mi tekɛ riɛk dapkä. Ban mëë ci Kuoth ci puɔ̱c rɛ cɛ woc nɛn cɛ jɔɔc rɛ mɛ kɛl mɛ liak kɛn Kuoth. Then bɛ ram mi a jäl ni täämɛ kɛ kɔt kɔt ni ɣöö dɔŋ i̱ kɛn Kuoth mal moc kɛ muc. Then bɛ moc kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö muc diaal ka kɛ Kuoth kɛ puc la woc ɛ puɔ̱c nɛɛni tin tëëdi nɛɛni tin ca cɔl ɛ kɛn nɛn ɣöö woc puɔ̱cda. Ɛnɔnɔ nɔmɔ ni jɛ nin ci tuɔɔk kä ram ɛ gɔɔ dit gua̱a̱mɛ cɛ gɔɔy Kuɔth cɛ jek, cɛ kɔc luaac Kuɔth cɛ jek. And then cɛ kɛt ala dit kä ɣöö yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal bia nɛɛnɛ mɛ cɛ jek. Bia nɛn a Kuoth a tekɛ nhök kä tekɛ kɔc lɔaac mi tekɛ jɛ mɔ. Ɛn jɛ nɔmɔ go̱o̱r kɔn ɔ bä dee kɔn a share mi tekɛ gɔɔy ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn. Banɛ kɛ nyuak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ banɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ jɛ nyuɔ̱th kɛ Kuoth a Kuoth mi gɔaa. Kä ɛn jɛ nɔmɔ bi nɛy diaal bä ba cap käni min cɛ rial kä kɛ kɔc lɔaacdɛ. Bi kɛn nɛy diaal bä ba cu nhɔk kɛ kɛn kä ba Kuoth ba cu ka̱m liak kɛ kui̱ ŋukä. Kɛ kui̱ lät gɔɔyni kɛ diaal tin cɛ lat nɔmɔ nyɛ luɔt kä mi pal kɔn na Kuoth. Ɛnɔnɔ ɛ ɣöö cɛ kɔn cak kä nyɔp ɛ guuri kɔn rɛy jiɛkni kɔn tin wä kɔn thi̱n. Tekɛ kɔc lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä tekɛ päl kä kɛ kɔn. Ɛ nyin la yur kɔn rɔ̱dan piny gup ɛn ɣöö ŋa pär kɛ ji̱. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö thilɛ mäth mi pär ɛ jɛ kɛ kɔn mäthni kɔn mi canɛ gaak kɛ one, two, three banɛ däk piny. Mäni ciɛ mani ya kɔn dap kɛl kɛ riɛm bä la däk kɔn piny canɛ bä rum kɛl kɛ kɛ. But Kuothdan ɛ cäŋ canɛ kɛ duer duer nä kä kuɔr ŋot ɛ lunyɛ kä kɔn kɛ bä kɔc lɔaac dee bɛ ben juɔth kɔn inɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn gɔɔy Kuɔth in ca kɔn cɔal thin inɔ mɔ banɛ wä kä history mi canɛ lat in täämɛ kɛ juɔk ni da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ kui̱ dämandan ni Sekula. Wut ɛmɛ kɛ dee dhol tɔɔt ɛmɛ. Kä dhi jɔak kɛ kä dhi ŋuan kä dhi diɔ̱kdiɛn wä kɔn thinɛ. Ɛ ɣöö ɛ wa jɛn kɛ Friday mi ce̱tkɛ mɛ ruac kɛ kɔn kɛ thiaŋ. Ɛ wa jɛn cɛ jiɛɛn wee cuɔ̱ŋ guäth ɛ lap kä dormitory dhɔli. Ɛ ŋäc kɔn gat duel gɔ̱rä la tekɛ kɛ dormitory gua̱th tɔ̱ɔ̱cni kɛn la tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n. Mɔ tɛ li̱p mɔ li̱p ram mi ciɛ dhɔl go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä nyieny. Ram mi ciɛ kueth go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä nyieny kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kulɛ nyuɔ̱th ɣöö dɔ̱ŋ ɛ min cɛ lat min ci ram cɛ lat ɛ lo̱k ɛ jɛ. Mɔ tɛ li̱p mɔ ken raan mal ben ci mäthni kɛ ben mɛ ci mäthni kɛ ben ca thok dee ben wec kɛ kɔaŋ mɛ tɔt. Ciɛ maath mi cikɛ maath kɛ kɔaŋ ɔ ŋäc kɔn ram mi ci maath kɛ kɔaŋ sometime la päl kɛ ruec mi gua̱a̱n tɛ thi̱n. Ciɛ rɔw cu yuɔr piny lap ram mi ci cuuc ni jɛn ci niɛn. Mɛ ci niɛn kɛ run waŋ mɛ ci ɣöö baak kua dɔl mäthni kɛ kä mëë ji̱n bi raan li̱p raan pani bi raan duec cɛ tëë din tɛmɛ ci baak ni kä. Kɛ ɣöö ci ɣöö baak ni nyɛ lap ram mi ci yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ. Dɔl kɛn ɛ yɛ mäthni kɛ kä mëë ji̱n dɔ̱ŋ bi ko̱r bi loc pan a ku ci tuɔɔk ji̱ tɛmɛ. Nɔnɔ kɛ jɛn kui̱ mɛ kɛn ɣöö ko̱r dɔl gaat di jɛ ciɛ go̱o̱r bɛ rɔɔdɛ wä tɔ̱w. But bɛ rɔɔdɛ kulɛ tɔ̱w wani kɛ juɔk ɛ wäk canɛ ŋa̱c ni ɣöö tɛkɛ pastor mi ci invite. Sorry, tɛkɛ teacher mi ci invite ni ɣöö dekɛ wä luaak Kuɔth. But ci lɔcdɛ tɛkɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ wä luaak Kuɔth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. But ɛn täämɛ kɛ ɣöö mäthni kɛ dɔl kɛ jɛ kɛn pen kɛ ciaŋ. Kɛ ɣöö ɛ Friday ni live ran tɛn ci ɣöö baak ɛ lap cäŋ lɔ̱ŋ ɛ cɛ guic ɣöö ɣän ɛ kɔk wä guäth ɛ ca cɔl thin mëë dan. Cɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö mëë dan rɛ cärɛ dɛ. Ca wee jɛn puɔ̱nydɛ thukul ɛ. Mi̱em kɛ ka̱n ŋɔk, mi̱em kɛ bar bar, te tekɛ ta̱a̱ mi ka̱n kɛ kɔt bä gɔaa. Kɛ jɛn kui̱ mi ɛn ɔ bä. Wa cäŋ ni thok dɛ ŋäc kɔn thok ram mi ci math kɛ kɔaŋ ɛ math mi di̱i̱t. Ɛn ɔ cäŋ thok dɛ kɛn ɛ jɛ lak. Kä yiëëdɛ thok dɛ bä ŋuɔ̱nyɛ kɛ ta̱a̱ ram mi ci math kɛ kɔaŋ ɛ dan. Then cuɛ cu wä luaak Kuɔth ɛnɔnɔ. Mëë cɛ cop luaak Kuɔth cuɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ gua̱a̱th mi bɛ nyuur thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c kɛ juɔk ɛ wäk ca kɔn jiök ɛn ɣöö tɛkɛ ca wen te cɛ liŋ kɛ kui̱ ji̱ Adventist. Te ce̱tkɛ te ci tuɔɔk ɛn kä South Sudan cak cak ni te ca cak. Ɛn ɣöö canɛ ŋa̱c tɛk ram mi ci luaak Kuɔth waŋ ɛn kä South Sudan ni cɛ lar ɛn ɣöö wa gaat nyiir wa kɛ yar luaak Kuɔth mɔ. Kä ŋäc kɔn ɛ ken mi ce̱tkɛ nɔ mi tuɔɔk kä Seventh Day Adventist. Ɛn ɣöö wä na rɔ̱diɛn gak guäth mi dɔ̱ŋ ba nyiir ba kɛ wä yar thi̱n. Kɛn mi tuɔɔk ɛn guɛn jiäkni kɔra. Ci ni kɛ cak cak ni te ca cak ca cak ni Yecu kä kɛn. Ɛ kɛn te ca lat ɛ kɛn. Mɛ ji̱ dhɔaar ɛn bä ca cak cak ca wä lar ɛ kɛn ɣöö ji̱ Adventist ɛ. Ɛn ɣöö kɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛ tɛm mi yualɛ Sweet Sabbath mi kua celebrate ɛ kɛn. Kɛ ɣöö cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ mi tɔ̱ɔ̱c nɛ naath kɛ nɛy diaal. Mi kɛn mi tuɔɔk kɛ kɛn mi tuɔɔk ni rɛy cär ri naath bä. Kɛ kui̱ mɛɛr kɛn ɔ cɛ go̱r bɛ nyuur gek kɛ ram rit go̱r bɛ nyuur kut nyam in te ni jɛn kɛ nin mi gɔaa lɔŋ. Kɛ mi wänɛ mɔ tuɔɔk i̱ yɔ, and then cɛ rɔ bä lɛ cɛ kɛn ɔ thiek kɛ kɛn ram mi cɛ guɛy rɔ lɔŋ. Ɛnɔnɔ, wrong intention. Cuɛ go̱o̱r bɛ nyuur guäth mi gɔaa, cuɛ nyuur kut nyam mi cɛ jek. Ɛnɔnɔ. Mëë cɛ nyuur cu coc pastor, cuɛ ben bɛ ŋi̱i̱c bä tok. Mëë cɛ ŋi̱i̱c bä tok cu thukul ɛ cuɛ thokdɛ. Cuɛ pɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ la bä ga̱a̱cɛ kɛ tin liŋɛ. Cuɛ pastor ɛ liŋ ɛ la bä thopɛ ni, thop luɔcɛ ni kueth ni thiecni kɛ tin la thiecɛ kɛ kui̱ puɔth kɛnɛ kui̱ bar mac in wä na waŋ thi̱n. Cɛ wi̱cdɛ cɛ yic ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱ mëë yɛn kɛn ca wä ɣa̱cdɛ min thiɛk thiɛk in la te wi̱cdɛ ni ciaŋ. Kɛ kui̱ thiecni kɛ ɣöö Kuoth. Ɛ Kuoth kɛnɛ ro̱l jɔɔni kiɛ kɛ bar mac la waŋ na thi̱n kɛ ɣöö ca kɛ luɔc in tämɛ. Cɛ ɣa̱c din thiɛk thiɛk la te wi̱cdɛ. Cɛ jɔɔc in ɣöö i̱ cɛ teti, ca ka̱m piny. Ɛnɔnɔ. La wä yɛr mi cɛ jɔw Kuɔth cɛ liŋ ɛn ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ nhök. Ɛnɔnɔ cɛ jɔw Kuɔth cɛ liŋ ɛn ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ nhök. Kä nhɔkɛ jɛ puc ɛn ɣöö bɛ ji̱ dueeri diaal bɛ kɛ lɛdi, bɛ kɛ kän. Ɛn kä jɛn bä, kä thilɛ nɛy te bɛ yuɔr nikä, thilɛ nɛy te bɛ yuɔr bar mac. And cast no one into eternal hell. According to yal ŋu kä bok Malachi. Ɛnɔnɔ ɣöö nhɔk go̱o̱r Kuoth ni ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy diaal dee kɛ kän. Ɛnɔnɔ. Kä kɔr kɛ min ci pal, min ci ram mi la pastor, min cɛ thuɔk kɛ ŋi̱i̱c. Thukul ɛ ca invited kä yal ŋu, kä meeting ni duɔli luaak Kuɔth la lɛl kɛ, ce̱tkɛ nyin lat ruac Kuɔth. So, mɛ cɛ wä thi̱n ɔ, cɛ pastor cɛ wä thiec. Ɛn ɣöö pastor, go̱o̱r ɣöö bia lat ɛn ɣöö ɛŋu mi go̱o̱r ɣöö, ɛŋu mi dee lat ɔ. Cɛ ni kɛ thiec ɛ ca thiec ni jaak mi nan wen ci Yiëë Kuɔth mi cɛ ben kä Jerusalem. Cɛ pastor thiec ɛn ɣöö, ɛŋu mi ci rɔ lot bä ɛn ɣöö dee lat. Cɛ raan thiec ɛn ɣöö, ɛŋu mi lot rɔ kɛ ɣöö dee lat, kɛ ɛŋu mi ci rɔ lot kɛ ɣöö dee lat ɔ. Ci pastor ɛ jiök ɛn ɣöö, ɛn imɔ go̱o̱r kɛ lɔcdu mɔ dee jɛ lat. Cɛ pastor jiök cu ruac kɛ ɣän nɔnɔ, go̱o̱r ɣöö bä thuɔk bä ŋa̱c. Ɛn ɣöö lät ni jɛ ɣöö puc, ɛŋu mi ci rɔ lot kɛ ɣöö dee lat ɔ. Ca jiök gɔaa, mi ɛn jɛn ɛnɔ, cɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n ni bi lät kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Cɛ wee kä gɔaa, cɛ kua jɛn. Ca nyɔk kɛ jiök kä jɛn bä, cɛ rɔ lot bä bi wä duel gɔ̱rä bä kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Cɛ wee kä gɔaa, bɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. Cɛ rɔ ya nyɔk ni kɛ jiök bä ɛn ɣöö cɛ rɔ lot ɛn ɣöö bi nyieeny kɛ naath. Cɛ wee kä gɔaa bä. Tiɛnɛ jɛ pan mi naan tɛ li̱p ran ɣöö dee kɛ wä nyieeny kɛn raan kɛ wä ca kueth. But ɛn tämɛ ca jiök kä ci dee nyieeny kɛ naath nyɔk. Ɛn cɛ lar ɛ gɔaa. Ca jiök kä mi lot rɔ bä. Tekɛ ri̱ŋ te tɔ unclean. Ti ci rɔ lot kɛ ɣöö deri cam. Cɛ wee kä gɔaa bä, cakɛ bɛ cam kɛ ri̱ŋ ti unclean ni tɔ̱tɔ̱. Ca nyɔk ni kɛ jiök bä ɛn ɣöö, well, lat nɛ, go̱o̱r nɛ jɛ bä. Ɛn ɣöö mi lot ɛ rɔɔdɛ kɛ ji̱, ɛn ɣöö ci ri̱ŋ dee cam nɛ jɛ, ci ri̱ŋ dee cak cam nɛ jɛ. Ɛn ɛ cɛ ro̱ŋ kɛ pastor mi vegetarian. Ɛnɔnɔ. Cɛ wee kä gɔaa, ɛn cɛ ri̱ŋ bä lɛ nyɔk kɛ cam. Ca wee ɛn tämɛ ma ruac kɔnɛ, ɛn thukul ɛ puɔ̱nydɛ, kɛnɛ mëë lät ɛ nyɔk kɛ cäŋ lɔ̱ŋä, kä kɛnɛ mëë wä duel gɔ̱rä kɛ cäŋ lɔ̱ŋä, kä kɛnɛ mëë nyieeny kɛ naath ɛ nyɔk, kä jɛn bä kɛnɛ ri̱ŋ kɛnɛ jɛ mëë mi̱eth. Kɛ kɔr päth naŋ bä kɛl, cua thukul ɛ cua buɔ̱ny, ɛ tɛk run naŋ wäl bä däk. Ɛn tämɛ la bä jɛn ɛ raan Seventh Day Adventist. Ɛnɔnɔ. Canɛ jek ɛn ɣöö jal in lat in lat kɛn ruac Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lat kɛ jek ɛ dup te gööl. Cɛ liŋ kä nɛy ti lat kɛn ruac Kuɔth jɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ, ce̱tkɛ la lat kɛn jaak jɔ̱ɔ̱r, kɛ jaak ɛ puc, la lat kɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ. Kä mɛn ɛ Yecu puɔ̱ny la lat kɛ jɔ̱ɔ̱r, la lat kɛ riet ti thiak thiak, te kɛn mi päl ɛ kɛn, rɛy thuni kɛn, ba kɛ nyal kɛ, ɛn ɣöö ɛn jɛn lat kɛn kɛ. Ɛnɔnɔ, wut ɛmɛ bä cɛ Seventh Adventist cɛ liŋ kɛ liɛŋ mi jiɛɛk. But ci Kuoth ɛ wä no̱o̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ ŋäc in ɣöö jɛn ɛ dee tuɔɔk. Mëë cɛ lo̱k ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ dee ciek ala teacher ɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ wä kä luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɛ gua̱a̱th mi la wä na go̱o̱r ɛ rɔ̱diɛn thi̱n kɛ liɛŋ in cɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ci Kuoth ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ duer, bɛ use kä ɣöö bi duer ɛ naŋ luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö duer ɛ ci Kuoth ɛ use ɛ duer mɛ ɣöö di cɛ lɔcdɛ moc kɛ ŋɛ̈ny kɛ ram mi ciɛ kueth ɛ go̱o̱r ɛ bɛ nyieny kɛ raan. Ɛn mɛ li̱i̱p ɛ raan ɔ lätdɛ revenge kä jɛn ɔn ca lar ɛ revenge kiɛ cut ɛ duŋ Kuɔth kä rɔaadɛ. Then ci duer ɔ rɛ nyɔn ɛ kɛ rep ɛ duer ca wä nyɔk ɛ mäth kɛ kuaŋ kɛ bɛ yɔ̱ŋ bɛ te piny baaŋ. Then ŋu ci wä tuɔɔk ɔ rɛy yɔ̱ŋ mɛ tekɛ jɛ cɛ wä jɔɔc ɛ dɔl kɛ jɛ. So kɛn ɛ gua̱a̱th ɛ nhɔkɛ. La his comfort zone ɛ rɛ tɛthin. Ɛ tɛmɛ ca force out of his comfort zone. Gua̱a̱th ɛ nhɔkɛ ca force kɛ ɣöö di mäthni kɛ di la jäl kɛɛl kɛ jɛ ni caŋ ca rɔ din lɛ rit dɔl kɛ ni jɛ kɛn kɛ min ci tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dɔl kɛ jɛ kɛn den cɛ rɔɔdɛ go̱o̱r bɛ rɛ wä guäth mi tëëdi bɛ rɔ tɔw thin. Ɛn tɛmɛ cɛ jɔɔy ɛn ɣöö Kuoth ɛ jɛn gua̱a̱th la wä kɔn rɔ nan tɔw thin. Ɛnɔnɔ. Kä nyɔpɛ dee kɔn lar wä ɛn ɣöö language Kuɔth maybe dɔŋ ɛ cäŋ ciɛ sweet. But dee ni jek ɛn ɣöö he speak to us kɛ mean ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Ɛ cäŋ cɛ ruac kɛ kɔn kɛ language mi läŋ ni kɔn amäth, but he push us kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kɔn wä naŋ guäth mi bɛ kɔn thieekä jɛ. Ŋäcɛ ca nyäl bä mi naan ma naan ni Rachel ɛn ɣöö sometime ɛn jɛ nɔmɔ go̱o̱r Kuoth ni ɣöö dɔŋ i̱ bɛ yi ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p mi di rɔɔdɛ kulɛ thieekä jɛ. Dɔŋ ŋi̱i̱c in bɛ ŋi̱i̱c ni ji̱ cɛ i̱ bɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɔc kɔc. Bɛ i̱ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee lɔcdu lɛ ni jɛ thi̱n. Ce̱tkɛ mɛ canɛ nɛn bä kä dämandan ɛ gua̱a̱ mɛ. Ɣän ɛ Kuoth Nhial, jɛ tekɛ liak bä nyimandan ni nyɔkɔn. Bä jakä palɛ kɛ jɛn gua̱a̱ mɛ ni, thank you. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ Kuoth. Thank you. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Canɛ pal. Ɛ liak wä kä ji̱ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth kɔc kɛ lɔaac. Kuothda. Ci wä du pal kɛ forever. Ji̱n Kuoth puɔ̱ɔ̱rkä. Min wä kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu. Ci nɛ dee mi luaŋ. A wa hɛp hɛpdɛ kɛnɛ bɛrɛ. Thilɛ kɔ pekdɛ mi dee nɛ mi luaŋ kɛ cɔk kuäärä. Cäŋ ti lɔcda kɛ diw. Ku ɛ nɛy ɛ te rɛy rɛkni kiɛ la thilɛ tin go̱o̱r nɛy kɛ ci nɛy kɛ mal jɛ kɛ pɛth kuäärä. Ci nɛy ŋi̱eec ɔ bi nɛy liɛp ni kɛ liɛp bitkä. Kä bi nɛy thiec ni ji̱ kä bi nɛy cɔl ji̱. Cä ji̱ thiec ɔ bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal in bɛc pua̱nykiɛn, nɛy diaal in te duel wal, nɛy diaal in cuc, nɛy diaal in te mi go̱o̱r kɛ kuäärä. Kɛ kui̱ gɔɔy kädu, kɛ liak ciöt kädu, käpni kɛ kuäärä. Kɛ ɣöö ci lar ɣöö jakä cäŋdu kɛnɛ nhialu kä dɛm kä ji̱ cuŋni mɛ nɛy tin cia ji̱ cuŋni kuäärä. Kä ci kɔ ka̱m buay ɛmɛ bä kɛ ɣöö bakɛ nɛy tin kui̱ci. A dee nɛy kɛ wä poth kɛ ɣöö dee kɛn i̱ ŋa̱c kuäärä. Kɛ ɣöö ci lar ɣöö buaydun a lɛp. Kä kɛ kɔn mil ɛ kuäärä. Jakni nɛy kɛ ɣöö ci nɛy bi tekɛ kɛ tiɛɛl. Kɛ ɣöö dee nɛy mi gɔaa mɛ dee nɛy nyuak ɛ lɔcda a buɔy kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ nɛn ji̱n Kuoth ci ɣöö bi na ben kä nɛy bat kɛ ɣöö bi na wä kä ji̱ ji̱n Kuoth in kula kɛnda ɛn ci nɛy ben kä jɛ. Kɛ kui̱ Yecu Kritho in ci thop wi̱i̱ jiaath mi riɛw kɛ kui̱ dueerä kɔ. Cuɛ rɔ luɔc piny ɛ cuɛ ben ci ni kɛ lɛɛt kuäärä mɛ kɔn bä ɛ kɔn luɔc kɛ rɔ piny kɛ ɣöö bi nɛy guɔ̱ɔ̱r cok Kritho. Kɛ nɛy go̱o̱ri mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɛ nɛy diaal tin bi nɛy ben kɛ kɛ either dho̱ri kɔ, rɛy läni kɔ, rɛy community käda. Kuäärä a nɛn kɛ ni gɔɔydu a ca nɛn ni nɛy kuäärä. Kä ba cu liak ni ciötdu kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi gɔaa mi moc gaatku kɛ muc kä tɛɛri ko̱ra ni ciaŋ. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ riet diaal in cakɛ liŋ kɛ jɛn Friday mɛ ɛmɛni ni̱n diaal tin ci kɔŋ ŋi̱eec thi̱n kuäärä. Jakni nɛɛku diaal kä bä kɛ mal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ. Amen. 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 Bɛ Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, bɛ yɛ Kuoth kä bɛ yɛ yop. Kɛ jɛn Friday lesson ɛmɛ bia lɛ luny jɔk bɔ yɔk kɛ lipdan kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Min kɔn a lɛt banɛ tekɛ day 4. Kä nɛy tin bi kɔn bɛ ŋi̱eec ɛ lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ bia tekɛ mal bi Kuäärä Kuoth bɛ yɛ poth. Anything.